Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw apo iti Lunes gagayem kayong kabsat 26 apo ti mabilang iti bulan ti Disyembre gagayem Merry Christmas kada kay amin na sapada. Apo nga bubuya iti ENR Online iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin tapno idasar mi apo di damag ngayon tayo manen talantanen hindi pagsasaritaan ken pagsinukatan ti kapan panunutan gagayem ken kamsat ya. 32,000 dagitay arrival sa po iti dating nga Paskwa sigon iti Bureau of Immigration gagayem kaabsat Christmas Eve la deti dagiti kimmamakama po 32,000 pera pa dagiti imunan nga nakabakasyon gagayem kay kaabsat so deti po mangipaniknek nga husto apo dagiti in parwar tayo nga reports kadagiti mununang aldaw no malagipyo dagiti interviews tayo apo kadagiti bakasyonista and at the same time agtagi ko apo kadagiti travel agencies both local ken when dito Pilipinas ken jay balasyo tao so talagang in puntuda nga umado wenno ado digiti mayat nga agbakasyon dito'y pagilyan tay nga Pilipinas gagayem okay so iti sabali nga bangir selebrasyon ti Pasko sigon ni Philippine National Police gagayem kay kabsat na talinaay wenno very peaceful iti datingal daw deklarado babaeng ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga special non-working holiday. Department of Labor nagpalagi pa po iti panakasweldo di kita employee when empleyado babaeng ka iti employers da iti dating special non-working holidays di bagbagaki di apo nga in mando ti Presidente iti DULE Department of Labor nga implementar dito ken mamonitor apo ti panagsweldo dagitay apo nga makitrabaho gagayem ken kaamsat pidupulo ket siyam titawen na nga tao apo wenno bakit gagayem ken kaabsat na agawa na po wenno naalaking kwa ti agarup kagudwa ti may sa milyon babaen iti budol-budol so agan annad tayo apo detimet SIM card registration kaabsat adu kano tatati agruar nga peke nga emails kada text messages gagayem ken kaabsat so agan annad tayo income tax maibaba iti masungad nga Enero 23 Enero iti umay nga tawen segon ti BIR gagayem kaabsat di rin napaputukan na po iti barong nga tawen when kasangwanan ti barong nga tawen adda 5 nga biktima iti paputok ken padaanan nyo po ni Mr. Rene de la Cruz Guba ti Next Gen Company Technician makainuman tayo live and exclusive po iti deto yung aldaw di kita pada nga manalon dumngeg kayo apo adu di kita mula nga kagura na apo deti nalamiis apanyempo gagayem kay kabsat may isa dita balatong agkuretret di balatong I think even utong ken sabsabalipay especially apo bawang ken lasuna amuyo dakkel ti puunan tayo apo ti bawang ken lasuna so nga dinggenyo no ana digiti mabalin na pong aramiden tayo kadili mula tayo gapo iti deti nalamiis nga tiyempo idi na minsan po nakainuman tayo ti biyang ni Mr. Arthur Valente ti Fishery Regulatory Coordinator ti Provincial Agriculture Office gagayem kaabsat gaputa apektado pa digiti taraken alames tata mapantayo metapo kare di mulay di pagtatalunan babaeng kani Next Gen Company Technician Mr. Rene de la Cruz Guba para iti paringi lawlawag na po no ana digiti mabalin nga aramiden tayo no makita tayo nga apektado digiti mula tayo iti nalamiis at temperatura gagayem ken kaabsat okay dito ikan sabsabali pa iti may dasar ka na kayo tilasod ti may isang oras sa panakidanon ti programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay yu iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuwakin naman matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay,
Okay, tuloy ti programa ti Damdamag ni Berto. Doon na palabas po sa 18 minutos kasangwanan ti oras ti uno kalpasan, ti oras ti alas 12. Agyaman ti po ti TMT Construction Company nga masarakan na po ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Kastapay po ni Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, iti St. Camilos de Lelis General Hospital, no adalite recruitnain nyo apo iti Baguio, ket yung i-consultar dito iti doktor, mapanapo iti doktor nga mapagtalkan. Dr. Alan Thailand, iti St. Camilos de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Anyaman na po di kiti problema yo kaditi air conditioning unit, di kiti lugan nyo mapanyo ipan di kita na po iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag. Thank you very much Mr. Henry Afaga, manipo na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Can thank you ken Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Okay, iti dati agundaway makain naman tayo live and exclusive ni Mr. Company Technician ti Next Gen Apo ni Sir Rene de la Cruz Guba. Dati nalami sa tiyempo, gagayim kakabsat kaskura kita taya, idi na minsan, lames ti napagsasaritaan tayo, apektado na mita po kada ti nalami. So adda di kita mula nga kagura na apo dati nalamiis nga panyempo. Ijay so some parts of USA, adda di kita nataya na po gapo kada ti snowstorm. Okay, kasarita tayo apo, kain naman tayo ni Mr. Guba. Naimbag nga malim mo sir, thank you very much. Kitad mo nga gundaway, tapno ma-interview da ka, iti dating aldaw, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Mr. Guba, good afternoon. Good afternoon to Sir Robert. Okay. Ano di kitay mula nga possible nga maapektaran pagka mo kakit bawang en lasuna kagura na dati nalami islo na yung temperatura apo Guba. Yes po, Apo Robert, kaguro na nga talaga iti datoy mula tayo nga bawang ken datoy lasuna no kasto nga panyempo lalo datoy amor na o linao perme. Okay. So ana di kitay umuna nga maaramid. Tapnon di kasta mailiklik ti mabali na pan nakaapektar di nga mula. Iti deti nalami isa panyempo apo technician. Ti mo na nga kwan tayo, Apo Robert, kan nagiti dumdungan dito programa yo. Umuna liklikan tayo umuna iti jay kanayon nga agsibog wano agpadanom iti mulmulo tayo nga bawang kan sibuyas. Kitaan tayo jay sitwasyon na nga porque schedule na kithampay mga kwa na kasapulan nga padanoman tayo kithan tayo may padanoman o sibugan na kita mul kwa tayo kasi dajay kuan nagamen dajay amor nga mangted ken kastoy nga naluluma kanayon ket mangmangted pay mo emosyon dajay so dajay ti mo nga kitaan tayo Apo Robert. Di ka dapat mas madalang or adayo di spacing di panagpadanom no kastoy ti tiyempo Apo Guba. Yes po, Apo Robert, ada iti kasta nga dadalag dita di batakat nga mula mi nga pangkukuha dagito yung produkto kin kawkak dagito yung spacing na kin distancing na di kaugalyan gamin ti farmers no nakita daw schedule na itira dala dati pinagsibog dapat kuma kasi han na mga kayat nga kwa iti mula nga bawang kan sibuyas iti kanayo nga nabasa. Okay. So, aside iti bawang, sibuyas, lasuna, anapay di kitay mula nga mabalin niya maapektaran kada tinalamiis nga panyempo, Apo Guba? Sigumpay mo lang kat dagitoy mo lang tinangnang rona nga ko dagitoy high value crops tayo iti talaga nga kagura na dagiti ko hingam natang Apo Robert kat okay mat lang. Okay. So pagka naapektaran or agsubra di lamiis kada ito'y bawang ken lasuna o sibuyas Apo Guba, anat possible nga mapasamak matay ka di saan niya agbagas or anyaman? So dadji sobrang ko ti Apo Robert
no kasto nga tiyempo ke mga ala ko mati pinagbagas na ke kuanda JT number 1 nga maapektaran or agkaron isuna ti sakit nga track nose or dajay agpurpur nga kunada so dagi iti maala ti mulmula tayo nga bawang kan sa laso na. Okay. Di ka haan niya agbagas no kwan, sir. Awan ti bagas nan or especially bawang, apo guba. One sir, agbagas mangang babasit. So nga dapat kontrolan tayo dagitoy water pinagpadanom tayo. Ken dagitoy maramat nga mabalin tayo nga aramidan dita apo Robert. Okay. So pagka agtultuloy nga kastoy kasano ti kabayag DJ pa nagpadanom wenno pa nagpalayas apo guba. Dajay ko koktata obserbarak 10 to 12 days di baet nga raramidag tata observation nga pang kukokpatata tanong kasta ket magkwanta di pinagbagas na dagitoy bawang kandaso na tayo hanga dajay 5 to 7 days. Dahil dado magamin nga makikita iti field 5 to 7 days papalayas talatan so dagay ti may isang adalan tayo nga ko tayo kasi makita mo no dagay 10 to 12 days nga interval na ti pinagsibog tayo isumuti kas lang makita ka makatulong kay iti dati crops tayo nga bawang kanlasan. Okay, ada duang wagas ti pa nagpadanom wenno pa nagsibog dito Ilocos Norte. Ada DJ shower ko na, ada DJ sursur mo jehos and at the same time yung yes, palayas. So which is better? Nga mausar nga sistema pagka kastoy ti tiyempo apo guba. Dato nga tiyempo no mapintas mo dayo shower tatat makontrol tayo dajay danom ken natoy linao magslang mabukuan dagi bulbulong. So mas okay yung shower tapno no haan niya diti applicable ka di nga once nga nagpalayas ka diti paayos mo lang ket after nga mapno di kinileng ket paatyanam mabalinti kas jay apo guba. Napimpindas na jay apo Robert hangag talinad nga sigod jay danom nga makotay lang napimpindas na jay apo Robert. Okay. Kas technician iti may sa akumpanya apo Rene. Ada ka di produkto deti akumpanyayo nga mabalin nga usaren digiti mannalon para iti deti nga sitwasyon wenno tiyempo ti panaglalmlami sa apo guba. Yes po, Apo Robert, ada dagitoy produkto tayo nga organic products nga makita mo datoy mulami nga talagang iso ti pangidimtim mo mangintaramenti tatta ditoy Kiling Norte Batak nga dati 35 days na datoy bawang kan sibuyas. May basit nga si bawang do yay kan nalawlaw lang jay lasuna. Dagitoy produkto may nga dadagi biofungicide tayo nga bioprotect adamo di foliar tayo nga bioorganic foliar fertilizer then dajay rapid growth tayo nga pinaka flagship iti company nga dayay bagbaga tayo nga fertilizer of the future. Okay. Kasano ti wagas ti pan naka-applikar na dito DJ spacing manen na no nag-spray ka tata manung aldaw sakbay nga follow up ka para maproteheran dito nga mula apo guba. Tata apo Robert araramidak nga pinag-apply tata datoy di tiyempo na tanong maproteksyonan tayo hangag purpuro ang hagsakit dagitoy mulmula tayo 3 days ti araramidak nga interval na tata apo Robert. 3 days interval ti pa nag-spray. That is yes po apo. Data kaditi bawang ken lasuna apo yes po. Okay. So pagka nag-spray ka after 3 days nag-spray ka manen yes po. So depende no agtultuloy ti kastoy nga sitwasyon ti klima apo guba. Yes po, Apo Robert, kahit ko lang kami nga maproteksyonan timula tayo using organic products, hantay nga as much as possible, liklikan tayo iti
agosar dagitoy chemical fungicide and insecticide pang protection na iti kwa. Siguro mo datoy kwa tayo ore pasyaran tayo datoy mula mitoy Batak Kiling Norte iket napaka-healthy mat pala ang dagitoy mula mga bawang kan sibuyas. Ay laso na. Okay, okay. Mr. Guba, yung problema po natin na di na nga itong inputs iti binlig ti agrikultura. So, kasano ti ka presyo dito kampanya yung produkto para iti pan nakaproteher dito mula tayo kada iti klima nga nakalamlami sa Puguba? Dati presyo ti rapid growth Sir Robert, dati rapid growth ti SRP na dato is 1,090. Kit ti may spray na dato yun kit may sanga hektarya nga lasunaan o kabawang dato yun. Tapos di full year tayo ano kakita may sanga litro is 1,650. Then dajay bioprotect tayo serve as biofungicide tayo. Bali 1,000 mat dajay apo Robert. Okay. Yung mga yung mentioned products saggaysa nga may spray dito or agmimix apo Guba? Datoy duwa nga microorganism tayo datoy bioorganic foliar fertilizer kan datoy bioprotect mabalin tayo nga pagtipunan tatadatoy kasi both silang microorganism so nga pinagmimix ko tatay soda ngayong late afternoon ti pinagpa-spray. Late afternoon? Pero yes po. Okay. Okay, so ito ba yung dito may bagbagang sticker parang pinoprotektahan na DJ Bulong, DJ Mula, Puguba? Dajay rapid growth tayo ti pinaka-sticker na ti ko tayo apo Robert so ti kasla ko ti sticker tayo nga ko dajay rapid growth. Okay. Sir, thank you very much. Sinintad mo agundaway nga makainuman da ka ket amo kaduliti na informaran kadati in-share mo nga wagas ti panang proteher ti mula kadati nga panaglamis. Malaksid no dapat digiti kayat mo sir nga idanon kadati farmers nga agbuy-buya kadati iti dating aldaw. Go ahead sir, go ahead. Thank you Sir Robert at mo gundaway nga pinangi pakaamo dagiti padating farmers ti buong Ilocos Norte ken buong Region 1 or nya mga lugar nga mandano dato nga programa tayo na agyaman kami loon na dagdag kasto nga gundaway. Mabalinda kami latang tawagan or i-text through my messenger no kadatoy kahit lang mamuan no kasad nung ako adamot free technical assistance nga itad ni kanyada no kahit na gumatang da ito'y produkto tayo mabalinta kami na datang mga free technical assistance pasyara mi timulmuna ano kasta kahit matulungan mi sudang masalbar da kita mulmula datata especially tatang panyempo nga pintas di presyo iti crops tayo. So mabalinda mo lang tawagan through my cellphone number 0917-179-9757. Ulitek 0917-179-9757. No adaman ti ko mabalindala talang i-relay kanya sir or mabalinda i-relay kanya Okay. Go ahead sir, go ahead. So mabalin na lang tanga i-relay no na may salusod feel free nga salusod kayo panggadatoy or tanong makita yo kita taga Batak, taga Badok, taga San Nicolas nga si ditoy nagmula aming tanong makita yo iti dati mula mi nga lason natong bawang no kasi naapo Dios kit awam mo iti makita nga sakit na ken napaka-healthy datoy mula katang bawang kan sibuyas ken ado pay natang medya nga mabalin nyo makita karabasa kamatis nga nabagyo nga natatta pagburbura sa may pailaeng. Okay. So dahil ako Robert maraming salamat and Merry Christmas to all. Okay, thank you very much too sir and Merry Christmas too. Sige sir, thank you po.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense
condense zona, then agnisto igenta evaporator na isa pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood zona maperdi DJ puso kitao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Tintay pa nagpipinda dama. Gapo, so DJ, yan, ni Mr. Rene de la Cruz Guba, gagiyim kamsat, company technician na po, ti next gen, ang nangilawlawag ka na tayo, kadito aramidin tayo, especially bawang ken lasuna, and siguro, even sabsabali nga mula po, gapo ti nalamiis nga panyempo, gagiyim ken kakabsat. Ije Estados Unidos, gagiyim kakabsat, there is no storm, major winter storm, ije Amerika po, sumapsaplit ka rin ito magmanong estado ti Amerika, gagiyem ken kabsat. Manarimana po, dito pa nagkontaktayo ka dito, mamutayo ka dito lugar nga may bagbagang ayan dito casualties, wano pimusay, gagiyem ken kabsat. Nasursuruken ngem 20, dito tao nga natay di Estados Unidos, rinibribo apo, dito naawanan ti supply ti kuryente, iti mismo nga kaaldawan ti Paskwa, itata, gagiyem ken kabsat, gapo iti major winter storm. Segon, iti biyang digiti opisyales ti Amerika, kinunadang nga mababot ti 20 kito paten ti pimusay, gapo iti brutal nga bomb cyclone, nga deti ket nang itunda apo iti isno, ken napigsa nga angin, nga deti ket nang itunda apo iti freezing temperatures, gigiyem ken kabsat. Ti western US state nga ti Montana, ti kadadaksan apo nga sinaplit apo deti nakalamlamiis nga tiyempo, gagiyem ken kabsat, nga umabot apo iti 45 centigrade ti temperatura, gagiyem ken kabsat. Nasursurukmet ngem 2,000 o 2,000 talugasot nga domestic international flights ti nakanselar karabian ti Paskwa, gagiyem kabsat, wenno DJ bisperas, gapu iti nakabengbeng nga isno, gagiyem ken kabsat, nga detoy ket ng kaslanang sara apo iti nakasanayan para iti holiday weekend travel digitay residente wen adu digitay ag travel gagiyem kabsat, even digitay taga Europe ag baliw-baliw ti anda no gagiyem kabsat. Nasursurok ngem 3 nga oras met ten umabot apo nga makaabot digitay ambulansya iti ospital. Ti sigon blizzard gagiyem kabsat, ket deti ti kadadaksan nga simaplit apo di pakasaritaan ti nagtudu mga paset ti Amerika. EJ New York, gagiyem ka kabsat, mararami dapo diti Federal Disaster Declaration, tapno maadanda ti pundo, kadagitay para kadagitay pagkasapulan. Ti sabali pa yung estado, adanda kadagitay na i-record niya pimusay, ket ti New York, Ohio, Kansas, Vermont, Colorado, Wisconsin, Michigan, ken orejay Kentucky. Ayun na. Orita tayo, medyo na po dito mapundi apo kada tinalamiis nga temperatura tayo dito probinsya nga Ilocos Norte. Siguro mas adadaman iti umamyana na paset gaputa buybuyugan deta titudo. So agan-annad tayo apo gaputa adu digitay mabalin nga mapasamak wenno agbalin nga sakit wenno mabalin na mangitunday di pa nagsakit tayo tinalamiis nga panyempo. So tawagan nyo apo digitay kapamilyayo EJ Estados Unidos. Itatay nakasarsaritak ni Manny Bayachat, Manny Pasqua, EJ Hawaii. Okay daw yung temperature in Hawaii. EJ Las Vegas, gagiyem ken kabsat, nakasarsarita tayo dito uliteg ni Mrs. ko, Mr. Joe Antes, okay met pa lang. Tiyempo, ba't dito New York, gagiyem ken kabsat, Montana, Ohio, Vermont, Colorado, Wisconsin, Michigan, ken Kentucky, nakalamlami isajay gagiyem ken kabsat. Okay? Kasangwanan na po magtultuloy tayo, agyaman tayo di TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance.
nga kasapulan nyo, mabalin nga ipaay ka na kayo ti TMT Construction Company, imatbatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Di kiti marikinig na apo, nga kaya tiyo konsultar ti doktor. Doktor nga mapagtarkan. Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, dito siyudad ti Lawag. Pugadlawin, Carbas, Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Amin nga klase ni problema po karita air conditioning unit. Dagiti lugan nyo, mabalin na po nga servisyon deta ti Pugadlawin Carbas Aircon Service Center. Okay, agyaman tayo pa ken ni Mr. Henry Afagay di Pennsylvania, Estados Unidos, ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti Ili ti San Nicolas. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito raken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen ka iti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka iti amin nga klase ti mula ken para ka iti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay yu iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Tawagan tiyo po ni Ma'am Fredes Quesada. Manipo na po jay California. Gagiyim kay Kapsat. Makidamag tiyo po kada iti temperatura. Iti nasaong nga lugar. Gagiyim Kapsat. Kasi ano digiti kasi inbasa kita. Ano digiti apektado po iti snowstorm. Ada pa yung digiti natnatay. Mababutin na po ti 20 kito pat digiti pimusay. Iti nagduma nga estado. Iji ayan ni Mr. Fredes, ni Ma'am Fredes, gagiyim kay Kabsat, okay kanumit no ti aldaw, medyo but agrabi talaga nga nalamiis, gagiyim kay Kabsat, So ijay Las Vegas, doon na po dito na kontak ko, okay ti temperature na together with Hawaii. Okay, ni Ma'am Fredes Quesada, manipo na po ijay California. Okay, Ma'am Fredes, naimbag nga oras mo. Thank you very much. Iti pa mo gundaway. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Manipid iti ENR Online. So, kumusta? Dita California, iti agdama, Ma'am Fredes. Kahit na si Atmet na lamiis. Aha. Okay. Hanggang nga apektado kada iti snowstorm, kada iti sabsabaling, kasla kada iti mapaspasama, kada sabsabaling lugar, Ma'am Fredes. Saan? California, haan nga agis no. Pwera lang sa Nevada. Reno, Nevada. Okay. But nalamiis, yung temperature nalamiis. Nalamiis. Nuti during daytime, medyo napudot. Ngem no mumalemen, aglamiisen, tapos parbangon. Talaga nga ag 20 degrees, makita ti part especially in the valley. No nag 20 degrees and puraw ta tuktok ta balaymon. Okay. So parang may snow rin, covered with ice. Jay tuktok ti balay. Covered with ice. Okay, yeah. Okay. Digiti kang runaan nga advice ti health department kada kayo siknan iti dating mapaspasama kasi may digiti makaibagbaga kada kami nga kakaiba sabsabali dati sitwasyon ti klima ita dita Estados Unidos, Ma'am Fredes. Talagang diferensya itata. Di lamiis na ket masapol nga protektaram tabagim sa bagay han nga required ti face mask nasa iyo pa rin ang gumamit ng face mask. Okay. Lalo na sa crowded area, sa mga stores, ganun. Protektaram pala tabagbagim. Can they advise you to, complete your flu shots and then the vaccine, yung anong pangalan nung yung vaccine ninyo. Okay. Okay. So hanmet nga apektado ti Christmas celebration gapo iti dating abnormal nga klima dita Estados Unidos, especially California, Ma'am Fredes. Saan agigyat ti Christmas Christmas tayo dita ken Christmas ditoy sa Bali. Everybody go out, especially teenagers, they go dancing, and then they go drunk.
Okay. Okay. So kas ang mga daan iti home care ana digiti aramiden nyo kaditi pasyente yo or adda kada kita uneg di kita pasilidad yo kada gitoy gapu kada iti nga tiyempo Ma'am Fredes. Haan nga rumor ti pasyente, ken may sapay, no adda appointment da, iti kwami, pasyente mi, umay bisita ti doktor, when no nurses, when no other, na ganan, itay CNA, Okay. so that umay mangbisita ti pasyentehan nga ta pasyente na pa. Okay. So danunin ida digiti doctors and nurses. Yes. Okay. What about demand ti oil products, petroleum products? Gaputa I think masapulyo digito para iti heater. Ma'am Fredes, gapu iti Heater, no, we don't. It's heater sa bahay namin. It's a centralized from the PG&E. Ngem no ibaga no ngem no digitoy gasoline. Oh, I'm so happy that it went down very. Okay. Talaga nga bimaba ti bayad ti gasolina ito. Okay, ma'am. Ngem jakto amo ano malpas datoy holiday baka ingato damto manen. Okay, ma'am. Thank you very much itindad mo gundaway. Merry Christmas ken ka dita California. Wanna say hi kada gitay friends ken kapamilya kakabagyam JP Dig. Go ahead, Ma'am Fredes. Okay, kablaawak amin nga kakabagyak ken gigayem ko nang nangrona ken ni Erna, ni Paz Vallador, testinsin ko nga ni Marvic. Addat dita ti anak ko, Merry Christmas Mark. Okay. Yan tay kabsat ko nga nabatbatit kita. Merry Christmas Rexy. Okay. And Merry Christmas everybody. Okay. Thank you very much, Ma'am Fredes. Merry Christmas. Ken ka dita California. Okay? So, DJ Apo ni Ma'am Fredes Quezada, isuna po tubo JP Dig, Ilocos Norte, but DJ Estados Unidos, particular po ti Estado ti California. Gagiyem ken kaabsa at nga nangamontayo apo handaon ay apektado apo di California, but there are parts po ti Estados Unidos nga adda pa yan digitay natnatay gapo pa ilay nga po iti detoy major snowstorm nga mapaspasama ka po iti sumagmamano nga estado. Okay? So awan na po tinabati pa yung oras ti detoy nga aldaw para di programa ti Damdamag ni Berto. Tinaga na po ti uno dito ti pagayam ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalina ay nga malem ti Lunes ti amin na sapada. Merry Christmas. Maraming salamat po. Iting kay Panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, taplon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, nuwag sao. The most comfortable voice ko di usarin tayo, tapno saan ang magagara,
dagitoy vocal cords tayo ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua ket daytoy panagdaldalos tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin digitay dentista tayo nga agsipilyo mamintlo iti agmalem. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway pabagayam, kablawan da kayo, tinagasat nga malem ti Lunes, 26 ti mabilang iti bulan ti Disyembre 2022, naragsa ka Paskwatay amin sa pada, ket sapay tagbalin niya na bunga, mas nataltali na ay ti sumungad atawin. Dito ti pagamyo ni Robert de la Cruz, kadwa ti technical control ni Maki Paulino para ti panakaidanon ti sabalipay nga parang ti programa, Tinapalabas. Iriday ito nga malem papagayam sa balimanen niya surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Intay ibasa wenno ipatangatang. Ngayon kasangwanan ngentay rugyan nga ibasa dito napili tayo nga surat agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo di TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City, babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo apo, ipaay ka na kayo deta ti TMT Construction Company. Thank you very much Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Dire-reclick na nyo apo kahit yung ikonsultar. Turungin laing apo ni Dr. Alan Thailand, doktor nga mapagtalkan. Manibod apo iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Agyaman tayo iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Di kitay problema apo kada iti air conditioning unit, di kitay lugan nyo, babalin niya ipanyo deta or servisyon na kayo. Ipugad Lawin Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kay Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos.
And kastapay ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti ili ti San Nicolas. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatayan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti dekalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa sidegi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Ti surat papagayam nga di padayawan nga ibasa iti daytoy nga malem. Surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag tinayat. Ngayon patulod ti may nga pagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan Abador. Naisaguday di surat ni pagayam tayo Bador, ti napalabas ko, Manong Robert. Kablawan kay tinagasat nga oras, Manong Robert. Sapay tani apo timang salwad ken ka. Ket maadaan ka kuma iti salon at ken pigsa nga kamang dagiti addaan iti napait akalman wenno napalabas nga kas kanyak. Adtuya kita nga umay iti daytoy nadayaw a programa. Tapno ipaset kumet tinapalabas ko. Wenno dedi kalman nga jakto pulos kalipatan. Kablaawak met diri so amin nga sumursurot wenno dumdumnge gagbuybuy iti daytoy nga programa. Salvador ti husto nga nagan ko. Ngem gapo iti pangababaan siguro wenno pangdirngasan da kanyak. Bador. Wenno nasasaem nga panunuten Manong Robert. Nga gapo iti saan niya nasaya at alangak. Wenno panagruprupak. Ket iso nga daytan tinagbali na birngas ko, Bador. Ngamin kabsat na yanakak nga gitiw, wenno gusing. Pinaoperadak met, dagiti naganak kanyak ngem. Saan niya, nagplastar gaputa na unig unay. Ngamin kabsat, pati deto'y gugut ko iti akin nga to, ket adda iti kasla gusing wenno kurang na. Banag nga, saan nga maapot unay ti bibig ko, deto'y ngiwat ko. Ken adda diferensya basit ti panagsaritak nga saan unay nga maawatan gaputa agsawaw nga rod dagiti bibig ko Manong Robert. Nga deto'y ti makitak nga pakailang langyat. Tinakadagdagsen ken nakasaksakit. Saan niya balik ko mga mailangi ak kadagiti saan ko nga kakaano. Ngemdak sanggasat Manong Robert. Tauray iti mismo nga oneg ti familyame, mailang langi, mauyuyaw, tilangak, pakiramanan dagiti naganak kanya. Banag nga nakadagdag sin unay, nga agpaay, para iti may sa atao, akas kanyak ka. Talo kami nga kakabsat. Ti manong ko may sa lalaki nga ni Manong Melvin. E dinto nga siyak tinagtenga, ken adda ti buridek mi nga babae, nga tinagan na kit Zenny, Manong Robert. Sipod adanakem ko kasladyak pa'y narikna, wenno kasladyak pa'y nakita, wenno anyaman niya aksyon na mangipakita nga napatega kiti uneg ti familia. Dagiti naganak kanyak, pakairamanan dagiti dua kakabsat ko. Saan na pa nang ipangas Manong Robert adaan iti natalged a pagsapulan ti amak ken ti inak. Ti amak ket mangopisina iti dakkel nga kumpanya nupay pribado. E dinto nga ti inak maysa nga maestra wenno mangisursuro Manong Robert. Wen kabsat awan ti problema iti sitwasyon ti pagbiyagan wenno pagsapulan digiti naganak kanya. No pay saan nga may ibaga nga nakabakbak nang kami. Adda makaumanay para iti agserbi kada kami nga sapul digiti naganak kanya Manong Robert. Dua atawen ti baet mi ken ni Manong Melvin. Isu nga matandaan ak unay. Edi agtawen na kiti pito, sumreka ko niti umuna nga tukad ti pagadalan.
Tinamnama kidi Manong Robert ketalaen nakmet ni mamang ko nga mapan agbasa iti pangisuruan na nga eskwela nga kasken ni Manong Melvin. Ni Manong Melvin ket kakuyog na nga rumwar iti bigat ken kakuyog nan tumanen nga sumangpet iti malem. No adda ti balunen ni mamang para iti pangaldaw da, duwadan ken ni Manong Melvin. Ngem idita siyak ti sumreg iti pagadalan, kastoy ti nagbali na desisyon ni mamang Manong Robert. Ay Ben, mangalata iti yaya ni Bador. Api nga mga alakay ti yaya na. Sika na ti mga iwang kingkwana. Sana yang itugot mo iti pagadalan tapno sa Jemet nga genroll para iti grade 1. Sungbat ni Papang. Saan? Sungar do mga laki ti yaya na ta iso ti mangitulnog ken mangsundo kingkwana. Ken saan nga ti pagadalan na pangisurwak iti pakainienrolan na. No di ket ti sabali a pagadalan. Namak pa yan. Makitkita da nga getiw. Wenno gusing. Nakagugwapo ni Melvin nga inauna nga anak ta. Sakit maitipon ni Bador nga gusing. Wen nga rod. No kumala no inpasigurado ni diti doktor nga saan na maator ti gusing nga bibig na ket saan tala ko man na pinapaopera. Gasotaribo ti nagastos ta keng kana. Sayang lang di kwarta ta di met nagsimpati bibig na ta pati gugut na gayam ket getiw. Balikas ni Papang. Addagit sa anunay nga adayo, Manong Robert. Ken amuda nga dingdinggek ti saritaan da. Para ken ka. Kasano ti kadagsen nga dinggen ti maysa nga naganus ti panunot na wenno ubing. Nga mismo nga dagiti nagtaudan na. Ket isuda pa'y Manong Robert. Dagiti manguyaw wenno mangilandayag. Iti saan nga nasaya at nga langa ti anak da. Kabsat ko, basol ko kadi. Basol ko kadi no kastoy ti nagbalit nga langak nga naitao. Pabasulik kadi ti Dios no apay nga inpaay na ti kastoy ala nga kanyak. Siya sino ti ulubbe nga mababalaw. Siya kadi ti kadi Dios wenno asino Manong Robert. Pamrayak to ti mangilinglinge di ti rupak. Ngemjak mapingdan, ti panagaruyot panagarubos dagiti luluak. Kasla bumtak ti barukong ko tunggal mangeg ko dagiti kakasta nga balikas manipud pay, kadagiti naganak kanyak. Adday ti kasta nga sitwasyon, idi sumalingbat ni Manong Melvin, ket kunana, wen Papang, mamang, san yung itugtugot ni Bador di eskwela? Mabainak lakit di ka dagiti kay eskwela akin uri dagiti padayo nga mamaestra ken mamaestro no makita dati langat ti kabsat ko nga ni Bador no anakit nga mina ti kasta nga langana di na lang rudunayin mabalikas ti sa una di na pay makempem no makimmek ti bibig na nakadusngi nga kanayon no daduma agaruyot pay ti katay na kuna ni Manong Melvin simungbat ni mamang ket kunana saan ka nga madanagan. Iremedyo no kasano nga saan niya di eskwela ti pag-enrollan ni Bador. Isungarod na mga laak iti yaya na. Mga laak iti mangkita keng kwa na. Ta sana balin nga Manuel Dutay o. Talaga nga dito nga Bador ket gastos. Napaopera ti ngiw-ngiw na. Wenno bibig na. Di metlat na nagsimpa. O itata agadalen. Problema manin no sa dinno nga eskwelaan ti pakaipanan na. Balikas ni mamang kabsat ko. Kasla madurduren ti barukong ko iti dedi agundaway. Isu nga naginayadak nga imadayo. Napanak iti likod ti balay. Intugaw ko iti sirok ti narukbo sa chiko, Manong Robert. Ket dito'y nga inaput ko digiti matak. Pakairamanan tingiwat ko. Tapnon ti kasta saan na sumungaw ti ikis ko. Ngem kinaagpayso na agik ikisak saan laeng at iriknak. Ti si bubukil a kinataok
wenno panunot ko, Manong Robert. Babbabalawik ti lubong, no apay-apay nga siyakpay, tinagbalin akastoy. Natuloy nga rod ti plano ni Mamang nga sinarurungan met ni Papang ken ore diti kakabsat ko, Manong Robert, kang runaan na kini Manong Melvin. Nangalada iti yaya nga mangaywan kanyak. Daytoy ket ni Manang Vida, maysa nga awanan ti anak. Adaan iti asawa ngem sa anda nga na pagasatan niya na adaan ti anak. Idi umay na panagaplikar si sasangoak. Vina, maikarim ka di nga aywanam ni Vador ken yenrol mo ti ori sa dino kayat mo nga pangyenrolan. No kayat mo nga yenrol iti sabali nga ili, okay lang. Basta maaywanan ken agbaling ko mga sikreto ken saan na may ibagbaga unay nga da kami tinaganak wenno nagtao diti pamilya mi. Balikas ni Mamang kini Manang Vina. Kinitanak ni Manang Vina nga kaslamaas yan. Kaslamaas yan unay kanyak, Manong Robert. When ma'am, no kayat yu ijay laingen ilimi o reta agabay met ti ili tayo. Jay nga enroll ko. Ngamin, asidig ti eskwela. Saan niya problema ta? Mabalin niya mapangko itulod sa ako metla sundwen niya ipanitibalay. Angem kasanon ti panagawid na. Kapilitan niya umay ko itulnog. Ngem no kayat yo, ala ikisuna iti bigat ti Lunes, sa ako metla itulnog isuna iti malem ti Biyernes. Ket sa paik tumanin niyo may sundwen isuna iti bigat ti Lunes. Nasapa nga ba aldaw bigat ti Lunes. Balikas ni Manang Vina. Mayat dito nga singasing mo Tapno makisayan ti aldaw nga kadana dito'y balay. Ngamin, nadagsen ti balay no adda ni Vador. Ngamin ket tilangana. Uri kasano ti pintas ti uneg ti balay mi. No agwarang-warang ni Vador. Kasla na alas amin ya muebles. Kinitanak manen ni Manang Vina. Kasla adadda nga naasyan, edi panangkita na kanya. Agbuses ak kuma, Manong Robert, ngem kay kayat kumeten. No agyanak iti pagteengan dama ng Vina, gaputa. Kan-kanayon metlaengen apan nakalalais ti sagsagrape kiti uneg ti balay mi. Kadagiti pay mismo a kapamilya, kabsat ko. Umuna nga aldaw ti klase, Manong Robert. Pudno unay, iti ili dama ng Vina ti nakayenrolak. Asidig ti balayda iti mismo nga elementary school nga nakayenrolak. Isu nga no, maitulnognak ni Manang Vina. Agawi iti balayda tapno, agpuspos gaputa, mapan iti trabaho ti asawa na. Ket intunupan na nga no, break me iti aldaw, umay manen. Iti eskwela tapno sundwen na. Yawid na ket agsango kaminton amangan. Kalpasan na balbaliwan na nga arwatan wenno ornusen ti arwatek. Ket itulnog nak tumanin iti pagadalan. Adu di iti pampamilin na kanyak. Kunkunana nga no adda di iti manglalais ken ka saan mo ida nga dingdinggen. Saan mo ida nga patpatulan ha? Saan mo ida nga asasidgan wenno adaywa mida. Tapnon ti kastakit makaliklik ka iti panakapabain wenno panakapasakit mo.
No apay ket ngamin nga dadagiti tao nga nauyaw ken di da maawatan ti sitwasyon ti padada nga tao. Maawatan na kadi, Bador, uwen manang, thank you. Naanos ni Manang Vina, anos nga kasladyak na rikna kaditi mismo anagan na kanyak, pakiramanan di kiti kakabsat ko. No iti rabii nga kaadda kiti balay da agpan panunutak. Numalpas ko di kiti assignment ko, panpanunuti kiti kastoy, Manong Robert. Imbes ko mga iti kwartok ti ayan ko nga. Ag-assignment ngem saan? Ada kiti balay ti mangay aywang kanya ka ni Manang Vina. Awan met ket di sa pulik dito ngem. Kasdasap sa pulin latamit di bagik ti pagtangen mi. Apay ngamin nga kastoy ti nagbali nag-asat ko. Agyaman naklaengin ta. Naanos na iti agasawa. Kang runaan na kini Manang Vina. Mariknat nga. Adda patig wenno adda mangipatpatig kanyak babaeng kini Manang Vina. Banag nga jak na rik na kada mamangkin ni Papang. Kinuri di iti kakabsat ko kang runaan na kini Manong Melvi. Apay nga minakastoy ti gasat ko, Diyos ko. E di malim ti Biyernes, itulnognak ni Manang Vina. E di may isa nga Biyernes, when numalim ti Biyernes, e di may tulnognak ni Manang Vina, kasla kailiw ko ni Mamang, ken ni Papang, pakiramanan di iti kakabsat ko. Kayat ko nga arakupen ti inak. Kayat ko nga ibaga nga uri no paspasaktang nakitay ayatek unay. Gaputa itsu ti ina nga nagtaudak. Mang, mabalin ka di nga. Kasarita ka. Pakaasik iti inak. Oy, Bador, saan ka man nagdrama-drama dita ah? Ado ti ubra ko, makita mo nga gisibsibarak ka diti arwaten nga, itugot mo yung tunubigat. Diti arwaten diti kabsat mo, pakiramanan ni Papang mo. Apay, sa din no ti papanan nyo, Mang. Agawting kami. Mapang kami ti may isang resort tapno saan mit lang kanayon nga dito'y balay ti pagiyanan. Makaaliwak sa met basit na tao. Saan da ka di nga itugot, Mang? Saan na? Saan ka nga umay? Susapo ka Badur aya? Mangar-aramid ka manin, idakil nga istoryan, umay ka. So nga, agbati kan tulayngin dito, iti batyan da kan tulat tanti kanem. At damit ti katulong nga kadwam. Dua kayo dito, iso nga saanin nyo umay ti katulong. Saan nga bali nga syakton ti mangidasar iti balon mi nga makan. Basta saan kan nyo umay? Agbati ka ta, pakanin na kamit ti katulong dito balay. Saan ka nga umay ti papanan mi a resort? Kabigatan na Manong Robert, agrobrubwatdan. Saan na karimwari ti kwartok ngem? Mangeg konti. Ununi da nga, agrubwat. Paisibsibarin ni Mamang di kiti balon, ken kastamit ten di kiti arwaten. E din to nga ni Papangket. Kasarsarita namit ni Manong Melvin nga, mangmangeg ko. Oy Melvin, amanganta malipatam di kiti pagdigos mo ah. Ada ginatang ko nga baro nga swimming trunk mo. Ore ti adim. Naigatangan metten ni mamang mo iti swimsuit na. May sunto tiyo sa rin nyo sa jay. Agikikis ni Manong Melvin tiragragsak na. When Manong, naragsak da iti kapamilyak gapu da grup buat da nga mapanag piknik. Idin to nga syakit na kapupukak pailaing iti kwartok. Kasla malidayanak launay. Ngem, pangliwliwak iti bagik, numapanak. Saan laing siguro nga digiti kapamilyak ti manguyaw iti langak. Ore digiti sa bali nga, tao iti resort. Napipiyak iti di eskwela mi tatanta, marmarwam da na makakitkita iti langak.
marmarwamdan niya, makangkangiti, saan unay nga napinta sa panagtimek ko. Ngem kang runaan ti amin, maragsaka na kunay kiti manang vina nga, marik na kiti panangipatig na kanya. Sige mapangkayulatan, hagbati aklatan. Nuda kayo pa'y kit uyawenda kanyan tuket din digiti sa bali at tao. Pangat-atur ko iti saan niya nasaya at tariknak, ti kasta nga kapanunutan, Manong Robert. Kasamanan niya ituloy tayo nga ibasa diti surat ni Bador, agyaman tayo di TMT Construction Supply nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaen kani Honorable Telwin Tapawan. Amin nga construction assistance, kabalinan nga ipaay ka serbisyo kada kayo ti TMT Construction Company. Agyaman tayo pa kani Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No darikrik na inyo iti Baguio, kaya ito ikonsultar dito iti doktor, mapan iti doktor na mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, nga masarakan na po iti Barnintawag Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Agyaman tayo kini Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos, kang runaan na pa ay iti panagyaman tayo kini Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digiti imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digiti babae kas tameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque,
Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Nagtuloy ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy met ti agumaw-gawawa kiti pamatig. Atensyon, wenno pan nakariknak kumamanlaeng, nga addamet kay mudingak iti mismo nga pamilya. Ngem napaidam ni gasat, napaidam kunak tapulos nga diak makita, tirwangan ni ayat, manipud ka rin naganak kanyak, ken uray di kakabsat ko. Nagtultuloy met nga, nagbalina ka na pateg, ken imanang vina kastamit ten ti asawa na. Nga kas iti na minsan, nga umay na pa ng sundo kanyak iti, malem iti pag-iskulaan. Alistuan dati magna, oret asinigmet ti balay. Ento no makadanon tayo ti balay, agdigos kanto ba dun apay manang. Basta, agdigos ka ta, mapantaga tendari ti birthday. Ag birthday DJ, anak ti kasinsin ni manong mo. Wenno ti asawa, ket inimbitaran da kami. So nga, itugot da ka. Angim, manganta, maibabain kayo laeng. Manganta, uyawendak ning iti kakabagyan niyo, wenno sa nga ili, wenno marimunda kanya. Ngakas kada, mamangkin di papangkin uri di iti kaabsat kumanang agbati aklatan iti balayo basaik to di iti leksyonen sa pagisuntun no sumangpet kayo saan ka kadi nga mabuting nga may mesa kay iti balay ket rabinton no agawid kami saan naruama ko na may mesa saan mabalin umay ka ta amudamit nga agiyang kakada kami amuda nga makisusweldo ak kada kayo so nga umay ka, tugot ka. No, dati manguyaw keng kawin, no, mangluko-luko keng kasadjay, siyak ti makam mo. Pagungtak amin nida, awan lakay, awan bakit, awan ubing, no siyak ti agungit.
no sikat lukluk-wenda. Wen, kasla na bang aran tiriknak? Saan ko nga rod nga ipapilit ti kayat ko nga agbati aki di balay? E di makadanon kami di balay, insagana ni, manang bina ti banyo. Addan tinapudot adanom kaputa medyo nalami isi di ti panyempo. Nangidadanga kiti danom, ta awamet ti hot and cold ti banyo tayo. Ano sa mun ati dinadanga danom, agdigos kan bador, tamadamdama, mapantayon. Urayin talay nga sumangpet ni manong mo, mapantay to iti birthday party ti kaanakan na. When? Iri kaadami ti birthday party Manong Robert. Kasi tinagbali na balikas ni Manang Vina ken ti asawa na. Agtugaw kalat ta ditoy. Ororayam nga mapanmialan ti kanema tay kanda kanto. Saan ka nga grugrugit? Madamdama addan to digiti parlor games nga payayam makisali kanto. Wen bador? Kinunana. Wen manong? Wen? Nagtugtugawak nga rod ket saan niya pimampanaw ni Manang Vina iti abay ko. Matmatmatak dagiti kapatadak nga tumaray. Agtaray-taray iti lawlaw ti. Wenno lawlaw ti arubayan ti balay. Nga pakaangayan ti nasao nga pasken. Adda digiti mang matmatmat wenno mangkita-kita kanya. Addamet digiti makais-isem. Adda digiti agdamdamag ken ni Manang Vina. Ampun nyo ka di. Saan? Anak ti amamok. Ngem, pinaaywanan da kanyak ta. Saan da amasango. Ngamin ket agububrada adwa. Kasta aya. Ngem, api nga kasta ti bibig na. Naikasigudan na. Pinaoperada met nga. Naggastuan da ti dakkel lang. Ngem, saan met latta nga. Naayos weno na ornos. Ngamin ket nairaman pa iti gugut na. Nga nagusingan. So nga, adabasit sawaw ti panagsarita na. Ngem, awamit ti pilawem, awamit ti diferensya ti panagpampanunot na. May sapay nga ro di suna ka, digiti kalaengan iti eskwela. Kasta ya. Amom digiti kakasta ngamin ket isuda ti gasgasat. So nga, anusam gayem. Anusam ti alagam. Wen, thank you. Thank you ta. Saan ka kas ka iti sabsabali nga tao nga manguyaw iti kas iti alaga ka ni Bador. Edi madanon ti parlor games Manong Robert. Pinilit nak ni Manang Vina nga nakipartisipar iti panaggawatan ka dagiti na ibitin wenno ti kunada a pabitin. Adu tinaalak kabsat. Adda dagiti candies, sabsabali pa nga klase ti ayayam. Ngamin ket tunggal bumabati pabitin kasla di kayat dagiti kapatadak ti umasideg. Siyak laeng iti mabalin nga makagawat. Gaputa, mabalin nga karimen wenno karimundak nga asitgan. Agingga nga imay ti kasinsin ti asawa ni Manang Vina nga agpa-birthday ay ipag balbaliwan tayo di pabiting ket agreklamo di kita deduma nga ubing. Saan mo napakiparpartisiparin ti alaga ma? Namin ket handa nga kaya ta asitgan. Ay, apaymet nga kasta. Ngem no iso ti kunam kayong. O sige. Saan ko nga pakiramanin ni Bador? Madamdama, agawid kaming tupay ket din mo. Kastamit lang iti trato yung kung kuana. Ay, saan ka ko mga masaksaktan ipag? Ibagbagak laing ti agpay suuray ta. Adumet tinahala na itiin mo na nga. Panagpagawat tayo. So nga, saan ka ko mga masaksaktan? Kinunana sa imadayo. Sa mga digdingin, ano ti bagbaga na di kasinsin ni manong mo. May samit di kito nga managuyaw. Bebe amon. Endo no panangan, saan kanton nga tumaktak der.
mapanak tulat na mangalan iti kanin. When maana? Kunak namin nga saan ako nga umay. Saan ka nga agsangit? Ano ti kasangit mo ket lalaki ka? Gagangay laing deta gaputa na isabsabali tilangam. Masapul nga sanayem tibagim nga mangawat ti anyaman nga negatibo a komento wenno aktwasyon kontra kenka. Saangget di nga puro pan nakapasakit. Laglagipem nga maiduma ka kariti sa bali nga ububing. Pamatibker ni manang bina kanya ngano panunutek ket ang peso wen manong Robert. Nariinga kiti dedi agundaway ket kinuna kiti bagik. Manipo dita. Saan ko nga ibilang ang pamasakit eh. Anyaman na saan na nasaya at aktwasyon na nabalikas gapoy tilangak. Ore di tinaganak kanyak. Saan ko nga pagbalinin nga nasakit. No di ket pagbalinik kun di iti nga karit. Karit iti kinataok. Diyos ko, tarabahin na ko ma. E di makaawid kami iti balay, kinuna ni manang Vina nga, o kagin mi digiti notebooks ko, kitain ta digiti leksyon mo, amangan no, adda saan mo nga maubra, kaputa, medyo narabi itay meten, kaya amon tatulungan ka, amok met siguro digita. Saanin manang, sapaik to ti agriin ta, ubra ikto ida, when numadamdama, numakasukatak, ubra ikida. Aginanakan, nabannog ka pa'y. Nabannog ka nga, nagalaala ka, digiti kanin kin inume kita datayo iti party. Saan mo nga panunutin deta? Jakong kayat nga, malalais ka. So nga, inyala ang kalatan. Ngemkas kunakin ka, manipo dita, patibkerem ti bagim. Patibkerem ti bagim nga mangawat iti anyaman na negatibo nga aktwasyon when nubalikas. Ngamin, ulitik manin, na iduma ka, sabali ka kadigiti kapatadang, sabali ka kadigiti sa bali at tao. When manang, kinasarita kitayan ti bagik, iti may bagamdeta, nga pagbalineklatan niya, karit kanyak no adda digiti saan niya nasaya at nga aktwasyon no balikas, gapu iti deto'y anangak ka. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga no bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay,
Manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadig ti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa Bali alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Di napuputan ti panaglabas ti panawen, Manong Robert. Adaki din iti grade 6 when numaudin niya tukad ti elementarya. Idinto nga ni Manong Melvin katadamiten iti second year high school. Nupay agdindinamag ti kinaluko na iti pribado nga eskwela nga nangyenrulan damamang ken ni Papang. Idinto nga ti kabsat ko nga ni Zenny ket grade 4 met idin. Irimesa nga malem ti Biyernes, nga panagawid ko wenno panangitulnog ni Manang Vina kanya. Paaramanan ti asawa na gaputa, nakagatang day ti tricycle, nga isun ti service me. Imutang da pay ket di kada mamangkin ni Papang, iti nayon ti kwartada tapno laeng sanda nga installment. Mapagmimitingan ton ma'am ti graduation da Bador. Damagi kada kayo no, sino ti mangabay ken ni Bador iti panagturpos na. Ngamin, posible nga da award ni Bador. Oray saan niya iso ti valedictorian, salutatorian, no, kalalaingan, mabalin niya da award na, tadeta ti parang ipalawag da iti mamaestra kanyak. Da kayon to ka di ti mangabay ken kwa na.
Saludsod ni Manang Vina. Kitain ta Vina, mga ta damit ti kumikom no trabaho ko di eskwela. Di na mabalin nga si kantulatan ti mga bay. Ken uri ti panakagatang ti arwaten na. Edad min tulatan ti kwartang igatang mo. Ken uri sika. Gumasang kan tumitin ti arwatem. Tapno presentable kami ta nga mga bay ken ni Bador. Iti pa nagturpos na. Balikas ni Mamang. Kaya't ko kumaman ti aguni idin ngem kinitanak ni Manang Vina sa nakinid na yan. Kaslakay kayat kumet nga ni Manang Vina latan ti mangabay kanya. Ngamin kasla nataltalgedak nga amang no ni Manang Vina wenno dagiti agasawa nga mangay aywang kanyak ti kadwa. Saan niya kas kada mamangken ni Papang ken ore dagiti duwa nga kabsat ko. Wen mano nataltalgedak no da Manang Vina ti kadwa. Ngem di ka pamilyak. No iso ti kunayo ma'am, di iso ti mapatuloy. Anya nga rin ti plano yo? Ada ka di may isagana nga pag-celebrar iti para graduar ni Bador. No deta, sana problema. Kwartan tulatan niya ited miken. Sadyayton balayo ti pangangayan tayo iti party. No, party man. Umay kaming tulatan. Kinunamanin ni Mamang. Kasta ka di ma'am? Sa bagay, adda isagsagahan na mi ken ni lakay ko nga iregalo mi ken kwa na. Adda saan mi nga nalako nga buryas iti aglima abulan nitan. Ket isunto ti parchen mi. So nga damagik no ditoy wenno ije balay. No ditoy umay mi ipantigi baboy. Kasta ya, mano ti bayad jay baboy yo? Saan mi nga pabayadan ma'am? Regalo mi ken ni Bador, gapu iti pa nagturpos na. Ken nasingpet ni Bador iti balay mi. Awan ti problema nga ipapaay na kada kami. Balikas ni Manang Vina, edi sumunga diti kay kadaklan nga ridaw ni Manong Melvin. Makita nga nakalablabaga ti rupa na. Wen Manong, panagkita kita da inom ni Manong Melvin iti Dede Agundaway. Timmakder ngin sigida ni Mama ket sinabat na ni Manong Melvin. Sansanim mitin di kanayo na makainom. Edi kalman, nakainom ka manin na nagawid. Ita, nakainom ka manin. Balikas ni Mama. Mamang, Sabado no bigat. Di ba? Kita nyo ket red inom ko ket amok pa ti aldaw. Amok ngamin nga kada malim ti Biyernes kita gawid ni Bador dito. So nga amok nga Biyernes ita Sabado no bigat. So awan klase. So nga mayatlat na ti ag happy-happy. Di ngamin Bador kuna na kanyak. Wenno panangibugkaw na kanyak. Saan ko nga sinungbatan? Ne. Di mo pekit amot sumungbatem Bador. Napipya pa edita, amum pa iti aguni, nga mita ta, agyang ka iti sabali nga balay. Di mo meten amo ti aguni. Wenno, mabain ka nga agbalikas, gapot agsawaw ti gusing nga subsub mo. Kinunana, nakitaklat ta nga kasla makapungtot ni Manang Vina, iti day di nga balikas ni Manong Melvin. Ngem siguro ket lineplepan na. Sige, sumrekan. Sumrekan kita na pati kapag sasaritaan mi, may panggip ka ni Bador. Sige. Mapanakon, ma'am. Mapanak pa iti kwartok na makaturog ka. Bador! Mapanakong gitiw. Balikas na sa imadayo, Manong Robert. Sige. So, nalpasin titulag, Vina Parchen nyo latan di regalo yung baboy keng kwa na, ket no anyan to di pagkurangan na, isunton ti manayunan. Kwentahin te ito nga nalaing ta, nasurukmet pa yung makalawas, sakbay ti graduation. When ma'am, sige ma'am, mapanak nga ruden. Aguri ka. Alam gayam dito yung kwartan ta, nadan to tiyempuyo, engkay to gumatang yung ti arwaten. Anya gaya may ati, usarin nga arwatin da Bador iti panagturpos da. Long sleeve ka no nga puraw ma'am. Trovi nice ken
Adda ti kurbating da, black nga pantalon, black nga sapatos. Sige. Aggeddang kay itong nga mapanaggatang kitawan tiyempo ka mangkuyog ken ni Bador nga mapanggumatang ka dito arwaten na agturpos. Pati sika, igatangam tumet ten ti bagbagim, Vina. Papagayam san tayo nga may lipas, nga ibasa dito surat nga nakipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni Bador. Ento no bigat papagayam, padaanan nyo, anya pwede iti sumaruno aghasat ni Bador. Agtultuloy ito ka di ti panakauyaw na, gapo iti saan niya na saya taplastar ti bibig na. Awisan da kayo, kadanggay minto manin ito bigat, para itindi panangituloy a panangibasa iti dito surat ni pagayam tayo Bador. Iti sa bali pa agundaway, agpakada kami di programa Tina Palabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kinadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Lunes. Merry Christmas kada kay amin na sa kapada, gyaman kam tingkay, panagbuya. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.